cinta aku hanyalah ke adik seorang. Mengapa lah adik melupakan cinta kita? Kini aku terpaksa ya menerima pilihan bunda. Maafkanlah aku ya dek, maafkan aku yo dek. Allah lo mayo dek, Allah lo mayo yo lah dek. Maafan abang yo. Allah lo mayo dek, Allah Allah. La lo ma Allah la la lo mayo, Allah lo mayo dek la yo. Allah ya la wa